Гьали гелейик 1077-нчи гьадис. Биз алдагъы гьадисде эсгердик, сени гьаллангны бу сагьат, сени не этегенингни бирев де билмей. Сагъа шариат закон этмеге адам да ёкъ. Амма Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Мен, дей, ислам динге халкъны чакъырмакъ учун дав этме тюше буса, дав этмеге де магъа буюрулду, дей. Гьар адамгъа дав эт. Гиригиз ислам динге деп англата, къоймайгъанланы къойдурта, гючден гийирмек ёкъ. «ويقيموا الصلاة», иман шагьадат салма герек, салгъынча дав этежек. Сонг иман шагьадат салдымы? Гьали энни, гьа, сюйсенг намаз къыл, сюймесенг къылма деген зат ёкъ. Сени уьстюнге тюше. Гьали сен ишге баргъан заманда, ишге алды чы сени, айлыкъ беребиз деп. Ва сен сюйсенг ишле, сюймесенг ишлеме деп, сен ишге гирген сонг къоямы дагъы сени? Къоймай чы. Шону йимик, сен бусурман болгъан сонг, сен ихтиярынг ёкъ. Сюйсем къыламан, сюйсем къояман деп айтып болмайсан. Сени билсе, билмегенинг, бусурман шариат халифалыкъ юрюле буса, сагъа айта, я да къыласан, я да буса оьлтюребиз сени. Гёремисен? أقاتل, дав этмеге. Яхшы, яхшы, намаз къыламан, яхшы къылайым, алайса намаз къылайым деп башлайсан намаз къылма. Амма шу закат акъча бермеймен дейсен. «ويؤتوا الزكاة», дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, закатны да бергинче дав этежекмен деп айта. Магъа Аллагь шолай азза ва жалла буюрду дей. Гёрдюнг, мен бусурман ишге барып, шу ишлемей къойма ихтиярынг ёкъ йимик, закатны да ишлеген сонг чыгъарагъан закатын да бермесенг де, яни бусурман болгъан сонг. «وحج البيت», гьажгъа, гьа, къайда? «فإذا فعلوا ذلك», шу намазын да къылып, закатын да берсе шу адам, «عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام». Шолар мени янымдан къаны да, малы да, то есть къанын да тёкмежек, шону бирев де оьлтюрмежек, ва шону дагъы малына бирев де тиймежек, «إلا بحق الإسلام». Исламны гьакъларындан бир гьакъ болуп тюгюл эсе. Масала, закатын да береди, намаз да къылады. Ва Пайхаммар айтгъан чы, шо затлар этсе, бирев де тиймежек деп айтып. Тиймежек, сен башгъа нарушение этип къоймасанг. Башгъа нарушение нечикдир? Биревню уруп гёзюн чыгъарып къойдунг, биревню къолун сындырып къойдунг, биревню оьлтюрюп къойдунг. Гьа, олай болса, къайтып сагъа уже башгъа уьстюнге закон салына. Сени де оьлтюрежек, яда сени де гёзюнгню чыгъаражакъ. Ай, зулму этмекден де гери ургъансан чы. Шолай зат болуп алмагъан сонг, шо адамгъа парахат деп айта. Амма «حسابهم على الله». Къалгъан затында яшыртгъын затлары бар чы. Я закатын да берегенде, ва бен яшырып, бир затны бизден яшырып къойду. Яда, мисал, бир намазны биз гёрюнеген ерде къылып, гёрюнмейген ерде къылмай къойду. «حسابهم على الله», дей. Къалгъан заты Аллагьу Таала. Амма биз гёреген ерде, мен уьйде къыламан, мен олай этемен деп турсанг сен, ягъай. Биз гёрегенде де къылма герексен. Сапарда бусанг, ишде бусанг, къылмай бусанг, сагъа шариат суд болажакъ, сени оьлтюрмеге, эгер тавба этип, сен бусурман ёлгъа тюшмесенг. Гёресен, дюньягъа гелген сонг сен, сени ихтиярсыз. Мунда свежий воздух да бар деп сюйген затынг этип туруп болмайсан. Гьар кимни уьюнде айрыча ожагъы бар йимик, сен муну ожагъына гирип болмайсан, тюгюлмю? Яшавда да Аллагьу Таала салгъан низам бар. Сагъа лично оьзюнге бакъгъан якъда. Шоланы да сен, сени ожагъынгда буса да, сен Аллагьны къулусан. Аллагьны къулу болгъан сонг, сен сени ихтиярынгда тюгюлсен. Уруп бармагъынг гесме ихтиярынг ёкъ, гёресен чи. Къулагъынг тарыкъ тюгюл де, шуну тайдырма ихтиярынг бар. Уруп боксёрлар бола, борецлер бола бирлери. Къулакъларын оьзлер сындырып, оьзлер бир зат этип уруп, борец болуп гёрюнме сююп, иш этип болмагъан, билмей болмагъан, иш этип, бу сындыра къулакълар. Ярап боламы? Бу сеники тюгюл, бу Аллагьу Таала берген сагъа. Муну булан сен ойнама ихтиярынг ёкъ. والحمد لله رب العالمين.